lalo ole sami le pochi sa wale ai lava se ono sai ai se awe sola ai la upele ai wale mafai ona tatali lo fiavai ilo matai le lau agoto I folalo o le sami le pochi sa wale ai lava se ono sai ai se awe sola ai la upele ai wale mafai ona tatali lo fiavai ilo matai Mafutaga maloaiga uamotsusia le mafutaga mao le uamisia sauna e alu e feilo pai tau se se a inga mar fare mari ia le foi foto ata mai tai tai nei ia le ala le fa maru uai wa pasi ma mau le tolu e pe ona longo ina fa ia sta to fa moi moi ia ona onisio ko fuanga foi bole o ngata mali ta penanga ia ai fa ia ma su yo tama ma se foi yo fa nau mai se foi yo a inga na luo pa filo a in fa ta lo fa tuai le ngata ta tu kalisia I vai stai nei ia a ole pa ia la o tupu matamani o a inga foi o ma au me mai we fai on fa avanuale nei teimi ta ua ia se o tatu mafuta se o tatu to tomana pati patia le lofa male anga le ole tua te on fa alia le tina ia ole to lua ia pole tua fo fin fo tatu tapua I le tua wala tai le tu lai tulu o na langa I leo Yesu ma le tele o fa pe atu eli lama sapatani lona winga le nei lo o tu wai se ale mea wa e tu la fwa I mai ia I o tatu talo le atua fa va uelo matou tama o I le langi le ua alofa mai ate I matou I le alofa e fa va ma le o mawhai ona liwina le ata o le oti e whai matai ao le oli ia e fisoa soani mai ate I matou ia matou whataritari atu ia te oe le mi ngāo mari ngā wai ina ia avea ai lo matou whaalongolongo I upu o le ola e whawawau ma mea e maua ai le o sa ma le wha ma whananga mai le tuspa ia o le atupu ai le wha moe
Masitia e ai mātou na ilo mātou pōngi sā ma le puapuanga. I le malama ma le file mu o lo whaatasi mai. E ala ia Yesu ke riso lo mātou wali i. Amen. Tātou pe pese le. Pese todo. Todo pese tātou pe pese.
Ole faitauina o le tusi paia. Tusi filfilia o le nei afiafi maua mai le whenga tuai. Tupu e lua alona mta upo e ono. Le au faitauina mai le whaiupu mua e whangata le whaiupu e fitu. Tupu mua alona mta tupu e lua alona mta upo e ono. Faitauina le whaiupu mua e whangata le whaiupu e fitu. Whaafonga mai o a fionga paia alo tātou atua. Ua whai mai soo le au perfeta ia Isaia. Whaauta mai. O le mea tātou te maua i nei ma oe. Ua whitina i ai tātou. Se i mātou wō ia i ori tana. Ma taitasi le tangata ma ave aila na la au. Mātou te whai ai i lea mea se whale tātou te maua i. Ona tali atu ai lea o ia. I nā o ia. Ona whai mai lea o le tasi. Se i tātou wō mai mātou o ona. Ona whai atu ai lea o ia. Tātou te o lava. Ona lātou wō ai lea mai ia. Ua o fo i lātou i ori tana. Ona lātou tā la au ai lea. Ua tae le tasi le la au. Ona pa u ese lea o le matau i le vai. Ona alanga lea o ia. Ua whapea mai. Awei. Lea li ie. A wā o le mea nono. Ona whai atu ai lea o le tangata o lea tua. Pena pa ui fea. Ona whaasino mai ai lea e ia o le mea. Ona wawai mai ai lea e ia o se la au. Ua lafo atu i ai. Ona o pea ai lea o le ua mea. Ona whai atu ai lea o ia. I nā awa e ia. Ona apa atu ai lea o ia i lona lima. Ua tango i ai. Whamanu ia mai lea tua. E ala i le whaitawina o ana fionga pa ia. Tu mau ia te ia le viinga. Nei ma so umai o i le whaavavau lava. Amene. Ia, o le awa nore nei mua tātou muri mau. Ia, ele o whaia se whaasolonga o muri mau. Mai lava i le tātou a inga. O wō ma au mea mai. Ia, whapea fo i le kālesia o lo fia muri mau i le. Sto fine. Ma wale awa noa e muri mau wai. A o le tātsanga ma le anganga whaaloa. Whapupu lau muri mau. Whamauni lau muri mau. O ki le maa e tau atu. Tau mai nei ia, e mole i o le taika. O inga a umi ko muri mau whaare ko munga koe marikaika. Ai le leile whapupu o tātou muri mau. Ma le anganga whaaloalo i o le avanoa le tu nātu tātou a inga. O le au whainga ruenga mai se fo i o wō ma au mea mamai. Ia ale tina. Oh, so nervous. Fatala fatu, tai tai o salina. Fatai mo leva noa. Tolona lavat pa iyo ainga. O mae masan. Tolona malu e o potspoto le ne yaso. E mo mawina le asfifio le mato tina. E ui lava o sasa panono. Tato te pitfili manatuole o langa mata o fie. O au o Helene Tiare Frost Oberg. Le non tolu. O le whana o Fuapepe.
Maf masanga. Fa sa tun ma to ma tanga wa on muli ana lu esemale. Bato fali. On muli fali ainga. Ai wa on tele na driver ya mam. Wala na sa no muli maule au fainga luenga. Ya. E uso atu alavale, uso atu alavale tina el tayao, atu amana va malipo. Ya. Tela na fata tali fafo ai namu ton tavale. Fata tali se umale ana funga luenga. Malia lona loto, to ama hol fali. Ya. E ale tala lotina tumansu. Ai le i. Ai le moe. Ele fiado. Também uso tu. Tu el mato tama. Ya. Sabsio. Mafan fanalo no loto no faya swai. Tu maya mato lan fanao. Lan pele. E mato tausia. Ai awole babe wala au mai le mato tama et lote fatasi. Yo nau tafa nga. Ai tele no lo fa. Yo na ainga. Vai lo pauli. Tele foi la ainga no tina I. Mountain neighbors lava. Fai fala vela fo. Mateo lava. Yeah. Tele manatu ele o. Wonge upo fa matala tina. Tausia. Ya mauso. Manuelo malatina. Sorry. That's it. I love you. I hope you look after me, my son, and my family, and my dad, and my siblings, and all your grandchildren. I hope we have made you proud in any way. Thank you. Ilo wava malo whalo alo te tula ia ia sol tuina pa ia ma le malu a fia. Ole nei tula. Ole tele yo whala velave al matoa ainga e whai nei Vaivase tai. Ele aia ma se mori maua se ainga o Fuapepe mai sawa. Ia o lo tula. E fia mori mau fo i le maftaga o soifua le tuafile ia pole tina fo. O te refia tala noala i ni mea whaale ton. Te fia mori mausa o ai le au nanga fo i ma le soifua ngalui. O le tua fine fo i tono si o mato a inga i palauri. Tele ni tau ma whainga nei tina. O se fetu pupula fo i le i to tono si o mato tu ma lopo si o mato nu i vairoa. O le mato a inga. Ia, o te lagona le sila fia uma si o mato a inga i nei upolu. O le tu maulalo ia. I ni ma vai fo. Taluana luatu nei tina ma nei tua fina sa vai. Tele yonianga ngaluenga le lei sa fai lo mato ainga. Sa ia tau ma faia fo i lo mato ainga. Iso se vaenga lava. Fale le inga fo i male. Tulanga fo i o le tau le leia. Male faia ea. O fōringa vaia ia e whangalonga tāina tina. Ia po le tua fina fo. E ei vaenga ta ua o te fia. Whamatala ina mo mawina neia fiafi. Ia langa lewa sau nore taita. E whapupu langa lewa ato ai tau ngulona. Ia, i lea whaina langa e tatau ano mori maule abiaton. E ia tau vanga sa whaino mato nuku sa vai o meo. O
tau wangana e whai mo misa boa foi. Pai taimio peinia so fia e po. Sa mato walau dia ele mato pitonu, ol mato pito, ol mato nu e fa pitonu. Ol pitonu mua le ta onu alofa. Pitonu na e mauke nu fa atasi e pon mato ainga na. Ia na avele o le fa mua al mato pitonu fo i tinama. Masa awao ma male i le fa moe le. Sa matua mai fa pitoa le walau lia e. Fai ia fuapepe ma misa boa i kauwanga lea. Ya masalo le sila fia le tamale vaenga lea. E lesta mai tapenanga ga. Isa unia tinade. Fai olo na manatu le i le batonu. Ai fa sisilia ya le mato wainga. E watu mati e ale fa le fa alo fuapepe tono se mato ainga i vai lo palau. Bele ano fa tu la mo mau le fiafi le. Bole ai se si fetu pula to anga ia tu mato ainga i palau. Ia wa alu le tangata ia. Ai o fa ta inga le leisa fa tidane. Ya ele tau fa matala inga le mo mau le mato ainga ia piane. Ai o le ava nota ua le o. Tele o fa la le mato ainga ia tele misi ia. Ai te re so na solia foi le vaenga mamalu le ai fa fetai le mana ia se mato ainga nei matau no me nel vaus ya ai sa no me tofio le tamale tu malo toli sa un le fai se mori mbauole le aso lo makua ele o ko wingu ma ko ai i fa mangu yanga sa fe lo makua ele se mori bau ya pe kulanga nga le wo kula ya ko ye kau mori aku se fa makalanga fo e kusai mal mafukanga mal kingamo ko finge fo ya ele pese masanga la ku al kingama fa ma shela ngo kenyo le wainga le ele pese ngai ko ngo si la fia mo fo la fia pese nga fa ma vai ai al mako ai i mai palau ya male to file fo portida ya le la ko fa pese ya ke ma ko ke pese mo ba ai fa bol le mavaenga tavita mayona taga awelo toe uanuti bo boya le mana mea ole ya palava ya rangai mang fol kai ya ole mol mau fa ka wale mari mol mau ngai foi le bafkanga bali ko ya Fuapepe ya sauia nga alu lo balang ya ro fangia ka mafa lagi mo so ngo fuanga ile me lo ka fo sigio ila o ke siano ya ka rofo ya ka ko ya ba fa ralo so fo yesu amede si mo kangiro wakali nga fa ya kulero mon mo ya fatalo fatu pa ia le afia ia wa ne yo Anthony Michael Frost ia fa pertania le ngoai fa na usa mo ia o tula e tu foi vai so mo ni mau e tape na ina so mo ni mau na ngol mo ni mau tu sa mo lotu o mo ni mau mo ni foi le ia o mama ftanga ma se utina ia dunga malalon mama ftanga ma se utina
e se le tele o na winga tau tafia na o tau sila fia uma o ia si tina alofa si tina e tumu le e ono sa na ia alofa lava iso sesi po a lava o a lava inga e o mai fi mara me so swani ia tina lava na lima vai e tamu fai lava o te mana tua si tasi aso sa ulai titi sa o kom fai e test lo kinga o test foi le polar ma rosi o nga lima le ingi au tau tino atu o le ma kuai sa o ri ma ro ko lo no matua ri o dama tau ma nga vale ai sa o la ma fuki e o rua me na o futi ma tam tau ma vale o nga sa o roi e le kaunga o ko fa un ka se o tina sau ruma o matua sa se teni titi sa mafia wa o au o te le tara noa i o matua i mea whape nei o te arua ui wha alafi mai a mai sa o a ton whare wha alafi ton potu ai le angan mea e loa o mai rau tina me tutupu i ton matou whale mai se o tina wai la tene wai arua mai na tu se o re e ngu whalakalaka i sa mai sa vai e ngu whalakalaka i ngaruenga e whawhengu whienga i ngaruenga mai okay la le umila ngofu ai e o singa vai aso a tasin masina to na i o la e o matou whale aru ava ai tu lo tina o fulan mana vartini se tulo o fulan mana vartini ia mai lo tala lo tina ya san sa o fai se ka ko kala mar ko ma ia o ma ko ngofo ngi ngol lau fa mai lo kala lo kinga ka kala sa o mai wai le tine le o ya ru mai no matu fa ya tu ya mam o lo girlfriend ya e mai lo tina san o mai lo girlfriend ia o mai o auna ne o fa pe fi se o kingi yanga le o kingi ai ka wai o lo tina fi oke ia e fa no kwa isi kemi e mo ye o pai me ka e ki nga yo ang oke ia kakangi ala ia fa mai ka ki nga o mai ia sa le yo mam mai lo ka la ki nga it's about time te mina lo wolu se fulu lima o tau sanga mai tala lo tina it's about time son o titila tu lo tama e tu sa uma reaction lo tina mo lo tama it's about time ia o no mo fa pia so afkai de li e ro ika ro kinga ya kia u i ro meu fai ia lo wa maka ngalo tu me ole faupunga se tu lo le sunga fa fenga ma le malo le ofia io ma fa sa fo ya sa fa mai tara lo tina mai kala lo kinga ya o ke mingi le o fa ya ko sa o mai dan tala sa o fa pia uia o le vai temi le o lo fifio ki koling le chim e pa wala o me fai alu aver ki liva alu le chim fo i marfari ma repeat ala i vai aso ako a pa wa ne o tangato te fai noai o ma to friends o kama uma e ide ali de ngo ya chan ia mai sia wari nga ia fa mai kala lo kinga san pa pea kai e ke ma wai ki sawa o ia o John e rei se kengi ia peo se mea sa fie so tina e se mea sa va peo na fa no ai de loto ono le mea lo fo ai le li ma o nga fo isa tu mai ro tama sa so tina sa afta vale fo so tina ma vai te mire te fai malanga ni sila wa usa afta vale ro tina mo mori pe ni manga alu kama mori so kinga ta ya o ya le mori ko e piki mai fo i afi ia isi kemi
e fa mai ro ki ngai piki ngai se furu tasi i le po ki o so tua tone potu o la e ka nan computer pa o ale keyboards fo ye ki ro po a me la ka le pa o wa ya au te so tone potu ye sa o e mo ni ma o le au fa nga lo matua ananafi o le maruru ya esen maruru tone potu lo matua ya e o va ta se ala maruru o potu ia mar sikaleki o le mangonge sikaleki e sa o e fo e ta te latu o ka maungi mana ia ia ka ki sau fofo o ka ai umakai ka sikaleki manone sikaleki ia au o mafaufaunga nga ese o te mafaufau so o ia ono o le alofa si o tina ni matu wainga o le mau foi le mafutanga ma si o tina moni lava e faisi na matu ia foi o tala no atu le atali ia o le ngangana lava lea sa o tautala e mai a o la ititi o mai lava i matua wa o nei sa te rero o langa i o New Zealand ia awa onga le nei sa fautua mai a lau tina ia tia o temi o tia le momole pa mai tala lau tina ia tia ia e lofa i si o tōrua ia e lofa i si o whanau mai e tamu whai e ono sa i lau roto i tu ina nau o leo langa ia le nei o toa whārau whanau o le ai tu mauro o lofa i lau tōrua marau whanau e rei taitai no mauis ona o lau mawhauwhau le i lau tina o ia sa la via i me foi ita i tele o tu ina nau leo langa sa au whaia au se o tina lava sa ia se whiina mai au i tu ina nau ia o te whapea tu ai mam te aro whatele lava ia oi haftai lava mo mea umana e whaia mo ita se o tōrua ma se o whanau haftai leo lofa mo li lava e tele o se sa whaia e o ruma ai sa e ono sa i lava haftai lava mamu me uma e ta whamala ruma e aro whatele ia oi I hope to see you one day. Love you, Mom. A tala whātu i le sunga le taitai o sauninga, a sunga toi ina. Ia whaapea lo so a tau, ia ai mai seo le nei sauninga mamalu. So a whaman malo Yesu Keriso, ia whaelo atu lo nei tangata. O lo ingoa o a miei folau, a whamsanga ta Penny Frost, nei vilu atua. Ia e toa whāwhanau, ia o le tene matua. O le whanau o le tinaia pepe. Ia a tope tuani foi uputa i tasi se o whanau. Whaleo ina i lola tau whaftai o no le anga leo. O le tinaia la tau. Le sofa man malo Yesu Keriso le au le kalesia. Se whaatalo whaatuai. Le sunga le taitai o sauninga. Se whaatalo whaatu foi I wo a inga mai maasani o mawhai. O nao poto mai moli mawina le aso wha le a inga seo mātou ni tina. O au o lore lei nei bilu atua. O le ulu matua le nei a inga tola iti. Ia ma le ulu matua foi o whanau mama pepe matapeni. Ia le se moli mau. O nao le loto le whawhitai. I le atua. Mo mama pepe. Awa e moni lava e telo matou o langa. Sa matou I oi sale mua. Ai peitai, e lava taimi matou teo mai I Vaivase ma futa tina. Ma matou moli mau ina ailo na loto alofa. Isi ana whanau.
Whaftai le atua moa wanoa sa ia au mai a mātou te whātou si atua i le lātou sanga o mawai. A wā o le mea sao lava. Sa whai melo mātou tina, mātou te le o tau sanga le i New Zealand. Ona wale se tupe. Ia whapena foi, whai mai foi le mako crampa ia tāpeni. Mātou te no whai kirisi masi whātasi mai ia. Ai pētai. Ele tātou te le ilo lava alo le atua i le tangata. Mātou se whaftai ai ono o awa noa o ia fuai mai. Mātou se whātasi ai ma tina pene. Ia, mama, manuiala malanga. Mātou te alolo whatele atu mo oe. Paulea. La whailo sala muli muli ai mātou te le tu oe o New Zealand. So esa o maoni. O lea la alu ia wawa ma anko Michael mana o mi ma Helena ma abatoi ma o New Zealand. So esa o maoni. Sai la mo la vanoa. Salofa Loingoa Elvira. I'm Mama's 5th grandchild. She has 15. All I wanted to say was thank you, Mama. We love you, and you'll always have a special place in our hearts. Maniolo malanga. Salo following on Tyra. Whaftai mama mororo. Whaftai mama mea mana whain mai te mātou. Whaftai lo lofa. Whaftai lo le mai te mātou. Whaftai mea mana whain mai te mātou. Yeah. Oh, mai sa fia fingal whanau. Whaleo ina ele nganga whaftai. O na ele titi le sao tina nei. Ele ngata e te au. Ia o lo to alua mal whanau. Ina o mama futa mal tina. Ia pepe au lai titi. Ia na o iloa i o si tangata e lofa. Ele I whaapitolo na lofa na o lana whanau. Na tau mawhai e opo mai mau. O leo langa onga. O mea uma sa oui ai. Sa muni muli atu mai. Na ofo ina ua mato woi. I mālua, kolisi whaapaifi au. Ele I titi fo ele sao. Ele ngatai I me whai ele a onga. Alfa malo si au te talo. Ia ma fōlinga fie. Tali ei mātou I taimi uma mātou te o mai ai. Awa ele so longa le onga le a onga. Na ei taimi whale tonu ai. Ia e pe o pepe sa whaamalo si au mai. Toe o e whaawau le a onga. Ia le ua uma. Mātou fo I mai tua. Sa lia mari fia sa te le se whaatasinga sa mātou whaia. Ma celebrate ai. Ma whaali mai ele fia o pepe ina ua mai. A ia le a onga. O la mori mau le tina. O le tangata e whaatino lo nā lofa. Ele leila na whaalongo. E tele fo ia na tala e whaamatala mai. A o la o me o te mai tau ale tina. A matala noa. O te le whai atu iei. O le mere te mana o ai. Ai umai fo le matala noa nga. Ua tātia le mele na lai lea na mea na matala noa. A o tātia e umai fo ia o le mea aieta maiti. O le tupe le vai aso. O mea lava e tapena e le tina. Ele I leise mea na te tau fia pe a mata o mai. Mātou te le fo I fua. O lea e langona I lava lea nganga whaatai. I lea tua. O na o le mea alofa lea mo mātou. Ia. No mātou fo I tele sa le I moa pe an whai atu whanau. Ai ua umi ona mātou no fo I Vaivase.
Ia ona o le fesoasoani ma le alolofa. Ina ia o ngā fo I mātou I le tāpena ina ato I nei. Ia o whaata o tolia ele tina I New Zealand I ngase ngase. Ia o tina. Ai ai so mātou se, ia I tau tonu e tele se. Pa maa ngalo lau whanau. Ia alu ia o e mani whale tonu. Ia la foa I nu ue le intangata o iai. Ai alofa ngia lau whai ngā malanga. Ia iai lo. Tali tonu wa iai lo wanganga I le atua. Ia sa moni moni tātou tala noa ai. Na o mai ai lava lau tala o te alofa tele mo o tau e uina whaingatana la ngona atu ono o lo tangi. Ia, na tau mawhaifo I wha leo atu se tala. Ia ai ono le loto vai vai. Pau se tala na mawhai ona o atu. E le tu la fo ina le tua oe tina mauti ngā. Mātou te tatalo pia mo oe. Ia, pi ia le tua. Ona o lo soifua. Wa whaamana wa ina o ngā luenga le le tele le lalolangi nei. Ia mātou te tatalo pia ina ia mātou whaawau. Ia ia se tasi e whaawau ina o ngā luenga. Ia I mātou o lau whanau. Ia mātou te alolofa tele mo oi. Whaaftai tele mo le avanoa. Manuia le sauninga. Talo falava, o lo ingo o Marcus Frost Saveligi. O au o le second eldest grandchild, Mama Fuapepe. O tui nei e whailok mon mau mo mama. O au ai e whaifo notes e remember iot lenga. Ia. Ia, o le a whailok mon mau. O mama o tangata e maa losi. Tangata e angamalu, ma tangata e telele alofa I titonu I lana whatu. O le telele alofa, e maa lama pe e ai le ngau ngau I le ngaluenga. Tau mawhai e taimi uma mama e ai ma tausi lana a inga. O te manatua le taimi e fesili soo mai mātou, whāna, pe ua aise mātou me ai. E worry asi o mama mo au, ma u younger siblings. O te manatua fo I le taimi lena ave e mama ma papa, na au, I le lato work party. Ma ispaki. Taimi ngā, o lai titia, pe kuai. Ai a tal pese, matua fai a kanga masiva, ma papa ma mama. Misia oe mama. Misia tele oe. Tua ia memories nenga e sau I New Zealand. Te minga nenga e ma e. Ai sau ia lo a inga ma ue tu next to you. Sorry, kau le anga I velo fasamu. Ia. Mama. Vave a boe a. Misia oe. Ai paua loka le a oe. May God watch over you. May you be in a better place. Thank you so much for looking after us while we were young, looking after my parents, looking after my uncles and aunties. You were the foundation to our growth. You are the one that helped us grow. I love mama. Yeah. Take your rightful place in heaven. Love you. Hi, my name is Christine, and I am one of Mama's many grandchildren. We all know Mama is a very hardworking person,
and she's definitely also one of the most caring. Mama always loved to spend money on her grandchildren whenever she got the chance. We were very grateful, and we still are. If it weren't for Mama, my family wouldn't have been blessed with a new start in New Zealand. We are so grateful for her kindness. And her perseverance will not be forgotten. Me and my siblings have been provided with a better future because of Mama. Mama, we are so grateful for you. Mama has faced many challenges in her life, and we've gotten to live better because of her. Mama, Samuel of Soswani Lota Toainga, a Famanuele Atoya to Oit. Alofa Lava. My name is Shira and I'm Marcus's girlfriend. I was introduced to Mama Fuapepe 2 years ago, and from that moment on, she became my story buddy. Every time I visited her, she would warmly ask, "How are you? How's your family? How's your day? What's been happening in your life?" And each time I was more than happy to share. Because of that, I always made sure to come prepared with stories, excited to sit with her and talk. She had such a genuine interest in others, and that made every conversation feel special. Mama reminded me so much of my grandmother who passed away during COVID. She had that same gentle, sweet smile, the kind that could instantly warm your heart. She made me feel safe, like I could open up to her about anything. It deeply saddens me to know that she won't be there to listen to my stories anymore. But I am truly grateful and blessed to have known such an incredible soul. Rest in peace, Mama. I will forever cherish the moments I shared with you. Ta'ala Falava, Olo'ingo Denitra, and I am the third eldest grandchild of my mama, Fuapepe. I'd just like to say a few words of gratitude for about my mama. In loving tribute to a deeply departed soul, a strong woman I know who was filled with so much love, a special person who has touched my heart in life in profound ways. My dearest Mama, 30 years of staying strong and holding on, a battle that has put you in a state I never prepared myself to see you in. I'm grateful for being there, being a nurse for 3 years. One of my favorite memories with you was always massaging your legs. You'd always call me, needing me to ease the pain
And that was my favorite memories I've shared with you. Taking good care of you. Mama, I've always tried to be there for you. Tried to show you my gratitude through my actions. I've devoted myself. I've tried my best to make sure I was there for you. Make sure you ate well. Help my mom out. To keep you comfortable in your room. Mama, I just want to say thank you. Thank you is all I feel towards you. It hurts to know that you're gone, but you will forever be in my heart. You will never be forgotten by me and your family. Thank the Lord for blessing me. Such a loving, caring, and strong mama. Manuya lo malanga, mama. Love you. Mumu peana. Si vinga whaftai tu maulangi, tato whatasi fula ni whale talo. Ia, alo o enti ia Fuapepe. Ia. O si tina fo I pele fo ia tia unga renga. Sa o matu au whenga renga lato mun mawan nafi. O si tina e ote. O si tina fo ia tau tala sa awa o ki sa awa o inu mo tangata. Mea ia leo te mantua le ne tina. Ena ia uaia. Awa tatu whano no. Tatu fia. O malo lo pepe. O ia fo istinag. E sili au na lofa. Moa ulava ia. A oke me la enti ia. O amai oi san. O amai oi vatofu. Lo tali ni siau bram. No ia anti. Anti. Lo manguia na wafaftai. Ai sawa malisi tala itu. Bo tauna su e so. La e matua le tu maua so. O fai atu siau anti. Awa te pole. Wala ta maintain. Ia lela wa adu ia Fuapepe ia. Ai ri fai taunu wina le ma polo misina fai ma le tinali nei. Ai ia uai e whaapapau a inga. Families are forever. O pepe temine o lo iai o ia I se no fuanga mata ngō fia temine. O lo ia mana o fo. E whaatasi misiona a inga. A maisi sion to lua misian whanau. Ila o tupua e mo tonan mātou a inga. E mala o mafuta le nei tangata o Fuapepe. Yo pea Fuapepe o le si tina. La si de fie si o anko leo ta pen.
Ai o tia lofa tele ia Fuapepe ma lenei tinā. E le pese wa o te lotu mamona. E le pese primary le whapea mai. I have a family here on earth. They are so good to me. I want to share my love with them through all eternity. Families are forever. E le muta I tātou, e li sila sanga leo langa, ia lawa iai pepe. Ma, o te whaafitai te le lava, le nei tina, o lonso swani mai a tia. Ua tele fo ni mea, ua o mawaina le nei tina. Fuapepe, mai le ta ele lo fatu. O te alofa tele ia te oe, a mai se o uncle ta peni mai whanau. I so pelis Kristo. Amen. Tulunga le ainga salidi, tulunga le aufia. Salvo po iulai po au puso. Kasi iwa mo se fu. Fafango po maku maku o maku. E ile pepe lo we kongo maku fa. Ya. Salvo po le se fulu kasi se fulu dua kau le fale e va beau. Ako anga lo le pepe le long so fa mo ya va wa. Ya. O wa ola a masi ya wa vai si ese o solo que vai que suya kuya ya John vai John suya kuya ele wa tof e a ko le o mo pe si kui pula nga ka um fai ma ko fa nga ka ni o va ke mina o pe va o ski mo fa nga o vai ya pe o fa pe po elingi a fa kasi wa fe ma ko fa ia e fa ko wa yo ka pingina o anko afum sang ka pingina sai ku ke mi se ala fo ma ko le fang mo moi ia inga wa mai makinga e bili kwa ia pepe o ia usi o le mea o walo lo foi pokinga wa ma ia ai o ka pu mai o le fa kwa ma fu ma ka mo mo kinga lai marus ia ko e bili foi pepe o lo kinga wa ma kaunga sausi o ko e fa sa nga I ma se ko kinga onga a sau o le sau a sus ke mi sau I sam ni ya o le ai mo fo I ma fa ya foi la o foi sa o pia ke o wis o ko kinga wa ma ya sa o le ka ko ngula ya alu tu salo pe au ki fa se la nga makal mo fo malitina ya pe o le fa kuanga le va ku fa kuanga alo fa ko kinga alu malo se ko kinga ka si o ko ale ngi wa ma ko kinga ele se si o ko sa ko si ko kinga ya sa fa pe la vanga se li wa il ma fa ya wa ele se sing yu si la lo kinga na kai ala ka si se fa nga yu si se ko lua inga wo ki le kinga lo kinga nga lo sa lo mo wa sa o le te fa wanga mo ngai ava ya fa kwa o maukingo I longa kau mawhai maa ngangi mai. Ia.
Ile kulang a wei makinga. Ia. Sa koe fau pua foi pepe ia kea. Ai alofa lo kinga. Alu e whaari kaya i oto. Ma e koe foi New Zealand ma. Ia, mo whaalongo ai whapuanga mai a pepe. Walu whaari kaya lo kinga i oto. Ia, kama whailo whaile misa mao i lo New Zealand. Ia, pepe, ia, whawhekai kele. O lea alofa aku ia lo leta inu ia te oe. Mai siutina, ui lawa le no fui. Ia o siutina wa maua dementia. Wa ngalo ia nelo na mafofau. Ia pepe ia amata mai lawa siutina tau mai lawa i o matu whana. Whawhetai lo wanga lelei si o matina. Ia me se foi ia matu fui uma. Se foi o ainga satu mata, ainga afamsanga. Ia masalo eu vou mostrar com os seus. E é fai que eu possa a formação é uma loale le a sofa pipa pepe pulilo moi. Ia ai a lofa que ele a anco pa fitai mo me uma no lua fai amo fana ua pau leta. Se a lofa tere fo ia te oi anco tapeni a mese fanau. My mom sends her love. Even though she doesn't know what she's doing at the moment, she's very confused all the time. But I know deep down in her heart, that she loves you very much. And I say this very dearly in the name of Jesus Christ. Amen. Test. Ya, mo fa tulo wa tu le sao ta tu te chai no lana mai tu nei. Ya me sfol pa yela sinasio. Ta tu fa po pronga ne fiafi ono na man taimi ma po kalama. Ya, lela si fa mo ta me ya mai fafo. Ya, se su mo wa fine le titi ne ratolo fa anga o Australia. Hello, my name is Kayla, and I'll be reading the Mulimau for Evan Purdy, Tu'i's husband. Talofa everyone, my name is Evan Purdy. Tapeni is my brother-in-law. I am married to his older sister, Tu'i. We live in Wellington. I will always remember Pepe for her love of life. She was fun, entertaining, always welcoming with a big smile and a great sense of humor. It was always a pleasure to be in her company. Her love of her family was easy to see with her own kids and her grandkids and the support she gave to the entire family. Pepe always offered a helping hand. I admire Pepe's business sense. She had a keen eye for making a dollar and was respected by all those who worked with her or came across her in business, both in Samoa and New Zealand. She was not a lady to suffer fools, but would go out of her way to help people in need. Pepe showed immense strength and courage in recent times through her illness, always ready to show her love with a smile and a tear or two. It was marvelous to see the love, support, and physical attention Pepe received from her family in Martin. Taupeni, Folau, Wawa, Lena, Michael, and all the kids were an inspiration, and I'm sure Pepe must have been so proud of them. Pepe was much loved by all and will be missed, but fond memories of Pepe will always bring a smile. She made her mark in life and sadly departed far too early. My sympathy goes out to Tapani and the family. Lots of love, Pepe. Rest in peace, Evan. Thank you. Ya, ole
Mun mau mai Gold Coast, Australia, fa Samoa. Whaftai tele mo le anu noa. E maulunga pea le viinga i le tua le tātou tuma ono le nei aso. Ua whilwhilia tātou te whātasi ai. A inga wō mai masani. O he whai malanga mamau mai whapea fo'i le whaia o la ai i Samoa nei. Ono le fia mo le mawina ma aua lofa. Atu ai i le uso le whalitua ia Fuapepe Rita Frost. O tau o susunga i whawhiangainga whapea o tau mamanu, ma o tau paia o whantasi ai nei, whawhitai. E lata mai le lii, ia i la tau ua loto nuti mamoia. E whao laina fo'i e ia, i la tau ua loto mamomo, se lamo totu whawha upa suvalu, o pepe o se uso e loto alofa, tau sa afia, loto sosoani, sa ia tau aveina le mea alofa, o le anganga fia e ati nae. E le fefe e tuli loa ni faa ilo. Ua tali tonu iai malona loto e nate ausia. O se tina e lango malosi i le tama ia afumsanga ngan malemana tapeni male whanau. O se ainga loto ngā lulu e whatasi male fe lango mai. Ua mori mawina le tina o pepe o le pae ma le auli i tutonu o le ainga. E fia e tal noa, ma wha soa i wha moenga wha ati nai. E tutusa tangata uma i a te ia. Wana ngaduenga, e mori mawai no na nganga, a lofa, e le wha atua o ia. Wha ato wha oe le uso pepe manuia la malanga. O io luma le fia e malie ai. O i lou i tū te matau le oli whawau salama surono sutasi. E le whangaloina oe i le suafo eskariso amene sa malesi. Madulua tua i tato pa ia le mamau anu mea. Wellingtoni. Mo oe le uso Fuapepe. E momo lava ona si i le viinga ma le whaftai le alofa o le tua. Ona olona alofa ia i tatou uma ua mawhai ai ona tatou whatas. E whaato whaatu i le uso ia Fuapepe. O le tua lava e pule i mea uma. E whaavavau lona alofa, talo whai. Le ama watu o folinga i paainga whaaltino. Ai ua e mafuta maltama o i le langi. I lona mauta ua uma ona ia saunia mo oi. I lo'u ingoa o tui a Fumsanga Purdy, o te nofo i Wellingtone o le tofine matua o a Fumsanga Tapeni po'o, Tapeni fo'i, o lo'u tuangane la titi ai maini, o soli a, na ese o iko inga me. E tele mea e fia whaftai ma whamalo o tuai, i le uso Fuapepe. O Fuapepe o se uso e whaulinga fia i teimi uma, e mātou te asiasi atu ai i Samoa, pe malanga mai fo'i i New Zealand. Sa wa aia fo'i ona fofonga fia i taimi mati asiasi atu ai ma Evan i Martin. She will always have a big smile and happy tears. O isi taimi ua moe ai a o tala noa atu pe fesili ia Fuapepe i mea taupisinisi o Vavel toi ala mai. Pai mai Tapeni e ala mai pepe a o tala noa atu i ni mea e interest iai pei o mea taupisinisi. Sa loto malie fo'i o ia e taliti ngā o le tino. O se uso e loto foai ma loto alofa i ainga lautele o le tuangane ia Tapeni pe a tau mai ni whalawelawe. Ile vaitaimi o le Krisimasi, ke leo ni ngonwa. Ile vaitaimi o le Krisimasi o le luafilo fasa matou whaatastasi ai ile matou fale imto tua e sauni ai mole matou family reunion a fai le motu i o sa voi
Le ka me fo mangi le motu mātou I nuu I sa mata, sa owa aia haile amatanga o le whai pisinisi, a Fuapepe. Sa peni ma le whanau laiti, e le amataina o le lātou ice pop, e ave e deliver I whaleoloa, I le taulanga ia ma whaleoloa I nuu I tua, small beginnings. O le taimi nei ua o toe tepa I tua, ma ua o maofa, admire, ina ua o vaia le swinga le lei tele ma le manuia, ma le anualu I lunga o le atina e whaipisinisi, a le la a inga mata peni, ai whapea foi le numera ole, Lātou a inga ua whaateleina foi, ua toa tele grandchildren ua maua, sa o anmo maua le li lele o Marcus. O nei swinga le lei uma talitonu o na ole tu whaatasia, o la to mai tau pisinisi ma tinae. A brave, courageous business couple. O nei whamanianga uma foi e mafua mai o na ole la talitonu I le alofa ma le soswani mai o le tua. E tele mea au ngasa whaia e Fuapepe mo le mātou a inga. E tausi matua whamaoni foi sa ova aia lea I le tausanga o sio mātou tina wa nele a whasanga I mto tua a o soifua o ia I le luafso fitu. Whaftaimo au ngā luenga uma sa e whaia e whamapopo ai le tātou a inga o tāpeni. E lai titi au tausanga soifua ai ua tele au ngā luenga mātango fie ua e whaia ua tele ai lo soswani I le tele o tangata. Ia tāpeni man whanau. Ia o tau marilie ua male o atu ma even ona o mai o le tino ma ua le atotoa fo I le malosi a o le anganga. Ia ma le loto alofa atu o loo ina. Ia o tau loto tele ia alofa le tua ia fua I atu no na mana wha ma whanwhanaina ai o tau ma loto faa loto teleina o tau ona ole to e sea o le to lua peleina ma le tina pele po o le uso ia Fuapepe ma mapu foi o ia amu ia foi o tau waleva ona o tau tausi ma le alofa maoni ia te ia wha manuia le tua mo o tau uma alofa ngia e le tua wha moenga ua fuafuaina mo le whainga malanga a Fuapepe to wha oe le uso Fuapepe alofa tele mo oi. Ole amsia lava o fonga fifia. Ia manuia la malanga ka place an lofa tele atu tui Evan Justin, Sina, Lance, Malefa nau laiti e to iwa, mai Wellingtone, Tuesday 14 April 26. Ia, na. Watala mai le langi le mamalu o le tua. Wafaalia foi. Maluenga o na au. Amo ia e whanonoa. A wai whamawhanwhanaina I lato. O le nei. E le toi tangata ese o tau po e wau mau. Wanu whatasi male au paia. O le a inga le o le tua. E tele mea ino no fuai ni mauta o lo utama. Ana le ai. Po o walu. Po ua o walu. E saunia se mea ino no fuai o tau. Le o tie. O fea o iai lo tui. Le toonga maue. O fea ea o iai lo manu manu. O te tu lai le nei lava I tu la fiafi. O te soli tu ina ai le paia ma le mamalu o tatou. Tai po se sunga I whaafea ngainga o I lunga nei. Ai maise le paia lasi I a inga na lua. Wo mai masani. Ona o le tatou moli mawina. O sauninga whaale ainga. O se uso. O se tina. O se pele. Se tua fafini.
Ua wha mai ai na ngā luenga I lunga nei whunga I le. Ai o te le tau tale se moli mau. E mua ona o whailo atu lo tangata tu lo. O au o mata pepe to esele lie. O te sau mai sale I lua I whale alili. A olo o mano no nei au kilani New Zealand. O le ala olo au wai I le nei sau ninga o si o uso. Po o si au pele. O lo to alua po la boyfriend. O lo na uso a whamasanga tā peni. O te moli mau I a pepe. O Fuapepe lea. A o mata pepe lea. E lua pepe le a inga lea. Le winga I ka umai ai. Ngumera kasi a pepe I tono le a inga. O te whaftai le mama ftanga. Si o uso. O te matua I tolo pulo. I moli mau le au whainga luenga ana po. O te whaasa o ina umasa anguanga. Ma moli mau a uso matua ngani o le au whainga luenga. I a pepe malonga o langa whainga luenga. Amalanga atu I New Zealand. E tele ana I a ua. E mate tala noa mamatali e. O se uso e mawhanwhana I a mātou. Lea e nofo a onga I tono le a inga leo tō mata. E alu a mātou sua. Ai nofo a le isa na tala. Mātou te tala noa soro a maisi tō lua olo tō lua. Ai nofo a pepe. Le ai se tala na ole ata. Ai ava ai la pepe ia. Pe ia eva ai a peke lo lele whaiang whalei. O ngai ai ni nai tālen. O lo fia isi o uso I a tia. O se tina e tau sa fia. O se tina lofa. O se tina e lot of sosoani. O se tina e tamali I ona uwinga. I te tonu o le mato a inga. Pei ona o whai atu. E la ngona umo mato leo. Ai nofo. Pei e alana e koma a pepa usikariki. Talo o whai a pepe. Ina ua avatu I New Zealand ma mato whelua. Sala ngona le alofa I le usu. O lana tala e whai mai taimi umamau tala noa. Jesus my friend. I love Jesus. Jesus my friend. Lana tala ale na e whai. I taimi ele I malanga siana whana uma ave la loi mati. O le lona lua la mulma. E tolo pulo whana. Susunga le whawhianga inga. Alona wharitua. Wawa. P.A. Mala whana. Elena. Masiono tolu. Maiko masiono tolu. Tatu wa ai. Ela iti ala la whana. Au plan se whai ngeke maiki. E tau mua. Ngā lulu e atu le whawhianga inga I Samoa. Maritama I tūlanga whapisinisi. Ai ngā lulu e mele whanau I o. Taimi o mama tau te o ai e asi pepe. Se whawhetai al whanau. Se lewa I atu e whanongo tinga. Nei ta mai tai mō la tō walu. I mea o mai mana oi pepe. Pe wha o mai sesi. Na o whapea le lo loto. Whawhetai le atua. O ia fisosoani. Ia Elena Maiko mabawa mo latu whanau mo latu ainga. Le hanga o le whamanianga ma. Sunga le whawhianga. Le hanga o le whamanianga le sili atu I le lalolani. E le ai sesi whamanianga tatou te mau. Ino le tausi le matua. Wa le oi matua. Sa lofa I lunga whanau whamanianga le li. Le hanga le se uportusi. Ia e ava I louta mama loutina. E whaaleva ina I o wasu. O lea, o te whawhetai tele le whanau. Te whawhetai si ana pele o tāpeni. O le atu ua le nei mea. Pai mai le upo le whale eitu. Sawaru watu. E sau lava I nei I la pisinisi.
A ole nganga o lo I origina. O te loa. O misia lava. Ele tina. E whanau. Le lato tina. O na la pina o whai atu. O la uta leni a leo le pesi. E fia tele iai pepi. Leo wa o au mai ai ni pese se lua. E wha au mai na umu mau. Umala man mafuta fa pis. Ya, laule te taua ni mai nga puna sano yale sasko ana po fa mani uma me uma. Sao le lei. Pawa me te lo fia na wele fa mani na. O fa pepe le pala vale. Tal luar matu mafuta tunu sema ele pala vale. Apa tai sasko le buta mo. O tanga te foi la pala vale tele. O te fa tai na vaenga na o pepe. Pepe le ise mea o lalo lau le ele te lalo mai o ao o le kangaka alofa tele. Alofa. Meta o le alofa. Ai le o tra ilunga o ao. O le tangata nanga ele alu se lotu. O pepe o le aso sa o le aso e faitau wai api o le pisnisi. O tupe. O mea umai wha ama popo ai mea o le pisnisi. E ele taimina la tuai o. O tse taimina la tuai o kilani o maua e o tue ma. Mafisanga. O lo fale sa tanta na ulau lai. Ai ulau la tanta elu la woltene. Na pawala tanta fentano foi. Ai la tua o foi fial. Ia na matua la tu wale mano e fai pe. Au no wa lo fai. O te mafa fa po la se vave se mea le au ma ia teia. O lana wo le leia o le fangu sprite. Marco cola. Male tapa. Ia na umfa fa tia ai. Ele tanga lo fale ko cola. Ia na lo ele fa pena. Ina ua ma ia sa mata noa ma sion ma fumsanga. E fia avatu ia pepe I se temi vavea. Ia sa ma fa so e ma leusu. Ia te ile mo fa ma ninge o na laina vavea na watu pepe. No langi nei ile matuane le asi fa mai ne utau. O te ia e tu sol moenga mele e te ot. Ai pi fa pele to Yesu. O te ile o lote mai vai ia Jesus. Le temi mo mua le o fa no o ta o pele ngo Jesus. Ona o le tangata. E na ona le alu le farsa. A le fai kaulanga, fai foai, o mea umalotu. E o mtamaiti. O isi taimi o na usanga mtamaiti. A o pepe. O lava na mea ngā lua I mole. Le tfaftai niti na. Tele me le lei. Ia o umonta ua. Ona o le taimi. A tfaftai tele a I tatu poptonga. Tfaftai tai. Tfaftai tele a ingo pepe. O lo ufa loano na iei no mana o se imo mua mai Ia uso mtuangani o pepe. Tfaftai le wei le uso mai palauli. Ia o lava lea whaftai lau tō whaalo alo. Ia manuia tele pepe, ia manuia la malanga, lau auri la loa sei whaitu pēr, ia el whasa so lua. Whaftai, ia manuia tātou sauninga, subscribe amen. Ye Paolo, au, sa o moe ai. Lau I titi, sa e si, ma e sa pai. Na o wiloa, au whalinga, ata mai. Tina ea o lo walofa wa mato wolai. Tina ea, tina pe leine. Tina ea e sirilo perina. Tina ea, tina pe leine. Tina ea, e sili oe ia ita.
Kenge ki kuaide ba maia. He se te fungara au ua sasala mai. O a ma whana whana ua e opo mai. O wholinga la ne ata mai. Pepe ea o lo